Lato, lato i insze lata. Co wieka zawdy na podzim chyto takie wspominanie tego wszystkiego, co się mu przytrafiło kiejsik. Co też ci to było, co też ci to przeżył bez ostatnie lata. I kaj tak po prawdzie te roski się kulwito, kaj zmierzą i kaj się na te ostatnie lata swojego żywobycia lękieruje. Ale mnie ci to chyciło latoś razinku we tych najbardziej latowych, gorkich miesiącach, kiedy miał pauza we pisaniu i wybieraniu do radioka. Można to beztuż, iżech miał za tela czasu, a można to skuli tego, co tak się roztomajte jare stagi latoś gryfnie ci umie poskładali. A można też i skuli tego, co już naisto miał pełno życi naszej polskiej usmolonej polityki, tego wadzenia się cięgiem o wszystko i o wszystkich. Styknie, co wspomna wiela, ci to było hajrom raju skuli naszego chorzowioka. Ja przyszrajbowanego, przyflostronowanego, ale zawdy chorzowioka, Jerzego Buzka. No i przodzi wszystkie łoszkliwce na nim pychole się wycierali, choby mokrą lapą, a nie skorzy, kiedy go już wywelowali na ten sztramski szteląg tego ci przewodniczącego Parlamentu Europejskiego, to szło ujrzeć te fałeszne i zowisne fresy roztomajtych kurskich, karskich, kamieńskich cybielanów, którzy hnedby zaśpiewali, kochajmy się, a już za porano siednicie, pali mu kloce pod szłapy i szeredzili. Beztoż tyś przyjrzał na Blanking Shady. Wspomniało mi się, jakich to genau 50 lat temu nazad, we czerwniu wylo ze podstawówki. 40 lat temu nazad, słuchajcie, przyszłych łogowa i łobabiłech się. Łożeniłech się ze moją Elzą i jeszcze jedne. Jakech się dokupy ze wszystkimi samchnet ludźmi na całym świecie ekscytierował pierwszym flugiem co wieka na nasz miesiączek. Ale podleraje. Łożeniłech się we sobota 28 czerwienia 1969 roku. Zatem mieliśmy wiesieli we takim szykownistym restaurancie, w który się przystań mianował we naszym panaziętkowym Wojewódzkim Parku Kultury i Wypoczynku. Muszę samino dociepnąć, co w tym, co jeszcze ten nasrogi Ślązok, Stary Jork, jak ci go sam gryfnie Ślązoki mianowali, był jeszcze przewodniczącym Wojewódzkiej Rady Narodowej. Dopiero w 1973 roku został wojewodą katowickim, ale nasz park już fungował jak 100 diosków. Mieliśmy ze moją Elzą dziebko insze wiesieli niźniej to sam u nas było bez wieku, bo nie było poprawinów, a my wartko wykludzili się do kupy na wywczasy do Krynicy. Tela, co już wszystkie ludzie go dali, spekulowali o tym, że chnet Amerykuny wylądują na tym naszym miesiączku. Hejmy ze tych wywczasów przykwanskali się nazo do Chorzowa, o niczym inkszym nie było gotki już i no o rajzie srogachnej rakiety Saturn V, a rajza to była Apollo 11, tak się ona mianowała, do naszego Twardowskiego. Telewizje nasze ratrioki za tela o tym nie godali, za tela blank nie godali. Wszystkiego szło się ale dowiedzieć ze wolnej Europy, Głosu Ameryki, albo też ze wywołanego Radia Luxemburg. Ale telewizja, kozą to Gomułka, pokazowała. Wspomniałeś samo o tym majstrze Twardowskim. Chyba pierwszy raz wspomniał go jakiś taki jedyny mądrok Łukasz Górnicki we swoim Dworzaninie polskim już w 1566 roku. Był ci to, jak w tym co sprawili czarnoksiąża i nadworny planeciarz króla Zygmunta Augusta. I wiecie, i że z kuli podszrajbowanego, bez tego majstra Twardowskiego, cyrografu ze dziobłym, przykierem przekajplową, skalą ci był ta swoja duszycka, żaden do dzisiaj nie miarkuje, jakie ci on miał richtig miano. Wszystkie miarkują i że to razinku majster Twardowski postawił szpicą ku zimi ta srogo berga pieskowo skała we wsi Sułoszowa, zebrał ci całkie szczybło, ze całki Polski wsuje podziem kajsik wele Olkusza. A kiego już diosi dopadli, mieli ci naszego szlachcica wykludzić dosia ze tej kaczmy Rzym, pitnął ci im na kochocie na ten nasz miesiączek. No ale
Ja dziś oni o tym chciałgowini. Przeca w lipcu pizłogi na 40 lat, i te Amerykony pofurli na tym miesiączek i to jest ważne. Jak już powiedział, wykludzili my się ze moim Elzum do Krynicy, przebumlowali my tam bez 2 tygodnie i wrócili się nazad we środa 16 lipca, nie skoro na wieczór do domu. Już rano dowiedzieliśmy się, że Amerykanie w ramach takiego programu, tego Apollo 11 na tej rakiecie Saturn 5 startli ze Florydy, ze tego jej przylądka Canaveral, we ta środa, 3:45 po południu naszego czasu. Było to 3 śmiałych, norymnych chłopa. Neil Armstrong, latoś pisło mu 78 lat, Buzz Aldrin, 79, Mike Collins, też 79 lat. Szpicato kabina, command module, tak się miała jeszcze cylindryczną tajla, serwis module i landownik lunar module. Ten landownik ze 2 kosmonautoma siednął opatrnie na takim morzu spokoju. Mare Tranquillitatis. We niedziela 8:45 na odwieczór. Już aj blanko szaroku u nas była za 4 minutki z 4, wylos na ten miesiączek pierwszy hop, ten Neil Armstrong, a tak po jakichś 20 minutach drugi, ten Buzz Aldrin. Ten trzeci z nich furgał tak naokoło tego miesiączka i czekał, kiedy się te 2 hopy wrócą nazad. Po 21,5 godzinie na tym miesiączku, tak jakoś 5 minutek przed 7, ten landownik startnął nazad ku temu Apollo. Kaj doczkał na nich ten Mike Collins. Tak jakoś ich to wylazowali za rajem te kosmonauty na ten miesiączek, widzieliśmy już wszystkie, ale i u nas, bo ci ta nasza telewizja gnaj wszystko pokazała. Gomułka tak kozą. Wszystkie my we ten dzień rano w robocie byli niewyspane, bo przeca żaden z nas nie chciał takiej przyleżytości przepasować. We czwartek, 24 lipca, już zaś kasi kole 6 po południu naszego czasu, w Ameryce to było 12, ta kapsla landuje na fallschirmach w Pacyfiku. Tak też tych 3 chopa z tego Apollo 11 wrócili na ziemię po 8 dnioszkach i 3 godzinach od startu na tej Florydzie. I wiecie, wyczytałem, co ta rakieta Saturn 5, kiedy startowała, to ważyła bez 3000 ton, a nie skorzy na Pacyfiku, na tych fallschirmach landowało ino 6 ton. I to jest ci do kupy z tymi 23 kilo tych miesiączkowych bergów. Ale na zawdy ostali szykowniste Słowecka, które powiedział Neil Armstrong, kiedy ślos po drabinie postawił szłapa na ukurzonej niżynie szczypnego globu. To jest mały krok człowieka, ale wielki krok ludzkości. Ale te zaroski znodli się, tak jak u nas w Polsce oszkliwce, które duplikowali, co ten przejęty Armstrong przepomniał o jednym Słowecku, bez co te trołkie zdań straciło cwek. I miast powiedzieć, it's one small step for a man, but one nine leap for mankind. Powiedział ci tak, co bez tej buchstaby A, bez co te zdanie tak poprawdzie oznaczało tela, to mały krok dla ludzkości, ale wielki skok dla tej ludzkości. Ale tu się już nie wydawadził i nie stojało to. Teraz co nikt nie wyczytał, jeśli te 2 Amerykany trafili na tym szybnym globie tego naszego majstra Twardowskiego, albo nie. A może no i no, nic nie powiedzieli tym naszym dawniejszym ruskim przyjacielom. Te Amerykanie nic nie powiedzieli. Takich ci gryf nie skuplował, zesia moja żeniacka, rajzach Amerykanów na nasz miesiączek i tego naszego wywołanego we całym świecie majstra Twardowskiego. Łasprawiał Eugen Spnioko.